Bogurodzica to najstarsza polska pieśń religijna i najstarszy zachowany tekst poetycki wraz z melodią, uważana za nieoficjalny hymn Polski. Szacuje się, że utwór powstał między XII a XIV wiekiem, natomiast autor pieśni nie jest znany. 15 lipca 1410 roku wojska polskie i litewskie zebrały się i zaśpiewały przed bitwą Bogurodzice. Zaraz potem wojska litewskie ruszyły do starcia. Walka zakończyła się zwycięstwem ze strony polsko-litewskiej. 24 lata po tym wydarzeniu Władysław III Warneczyk został ukoronowany w katedrze wawelskiej przez prymasa Polski Wojciecha Jastrzębca. 10 lat po koronacji miała miejsce bitwa pod Warną, której dowodził Władysław III Warneczyk. Jego wojska ruszyły do walki. Zwycięstwo odniosło Imperium Osmańskie. W dalszym ciągu w polskich kościołach śpiewa się pieśń Bogurodzicy, by zachować pamięć o dawnych czasach. Thank you.